Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod, #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:24. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong aga Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Yari kita sa ika-4 ng adlaw sa bulan sang Mayo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayuntang okslang kita sa sining mga inoras, no? Way lang sang sablag, apisar nga ti bisan paano nagnubo-nubo ang kaso diri sa syudad sang Bacolod kag ti taas-taas pa sa probinsya sang Negros Occidental pero ginasigahom nga base pa man lang magnubo
sa sining mga inadlaw, mga kaaksyon. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa sining udto ka chibog na kung wala pa pagamat-amat na himos para makachibog na kita dugay-dugay. No? Kay ti sining nila udto na. Mag-ainop na kita mga ka-aksyon o po na ma-report sa aton sining mga action reporters mabatian sa dili ginamang madugay. Plus ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radio Bacolod. Kagang aton sining mga local and national issues dalon tamang pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga aton sining mga ka-aksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Sa mga kapurukan kag kabarangayan naton nga nagapamati na diri sa inyo sining palatuntunan. Steady pulse lang kita ha kung way sang dapat nga kaladtuan. Kung wala sang largahon sa sining adlaw kag basi pa man lang pwede man lang mapaiway. Ipaiway tana ina mga ka-aksyon. Pero kung hindi mapaiway, tiway ta choice. Kadtuan tagid na pero tinguan tagid nga ang social distancing, ang face mask kag face shield amo ang aton sining unahon. Sa mga kaaksyon ta ginapanumdum gid naton nga si virus ara lang sa higad-higad. Hindi tagid pagatagan tsansa nga makalusot ni si virus kay kabudlay katama. Sa mga kaaksyon ta nga nagpamati kung way man lang sang dapat nga kaladtuan mas mayong magpabilin sa inyo tag sa ka mga puluyan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental? Ox lang kita. Kabayuntang ox lang kita. Sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa oriental side sang Negros Island kag sa bugos nga riyon size. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Welcome na diri sa inyo sining paratunturan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 ng aton oras, 11:30 na mga kaaksyon. Sige, samtang nag-chibog ng halos kalabanan nga mga kaaksyon, tang iban siniway pa kay may obra pa. Sa Kapitolyo Provincial, maging kaupod si Aksyon Marlon Hinubia. Mga balita sa Kapitolyo, kadamuon sa mga Capitol employees nga nagpositibo sa COVID-19 na dugangan naman subong nga adlaw. Pwede. Sige, samtang Victoria City Hall, lockdown umpisa subong nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar. Siyudad gina-finalize na ang planong rehabilitation kag repairs ang tatlo ka mga merkado. Kag base maka-update kita sa sining ikaduhang adlaw sang vaccination dira sa isa ka mall sa reclamation area. Aton hibaloon karon mga kaaksyon kay kagabito sa interview with the City Ad Emang daw sobra 200 ang nagpabakuna kahapon nga daw. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kantanan sa police operations sang Bacolod City Police Office sa bulan sang Abril, mas nagdamo sining tuig 2.9 milyones pesos nga balor sang shabu na confisca sa bulan sang Abril. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden.
Nokto wala pa nakabaton sang komunikasyon halin sa NBI angot sa padayon nga investigasyon angot sa kamatayon ni Martin Quinn sa Dakbanwa sang San Carlos. Kaga pinaka-latest nga report angot sa sining shooting incident man sa Banwa sang Moises Padilla aton hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon na Brian Moder. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon na Eden Abuso. Ini may kangtanan sa mga nagparehestro sa National ID sa probinsya kag syudad. Naglabot na sa 500,000. Damo na mga 500,000 na galing nagparehestro. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, si gabalita ni Aksyon Roger Gotib. Sa syudad sang Escalante, 7 ka persona arestado bangod sang iligal nga pabulang. 5 ka mga singgol nga motorsiklo o motorsiklo gin-konpiska sang kapulisan. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Camato, ini may kangtanan sa COVID-19 cases sa pungsod Pilipinas, padayon nga naga-nobo. Mayong balita ni kay bisan paano siging pagnubo sa mga kaso sa bugos nga pungsod Pilipinas. Samtang nga Presidente Rodrigo Duterte wala sang promisa angot sa West Philippine Sea. Ini ang ginpabutyag kagabi sa press statement sang Presidente mga kakso. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Rion Sai sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental aton hibaloon karon dugay-dugay. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaksunta nga nag-like kag nag-share na sa aton sining program, karon dugay-dugay. No? Lihog lang ta like kag i-share ang aton sining programa, kay tirahon ta na dugay-dugay ang mga nag-participar sa aton sining programa. Kag sa mga kaksuntang nagpadala sa inyo sining mga mensahe, karon lang dugay-dugay, no? Sa mga kaksunta nga yara sa website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa mga YouTubers ta may Aksyon Radio Bacolod. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, samtang chibog na kamo sa sining odto, nakapanyaga ng halos kalabanan, matagtanay resulta kayari na ho. Ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Martes, May 4, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 7 kag 23, liwat 7 and 23. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pagdum. Ayos, sige, daligid lang sa mga kaksontang pamati sa sining udto, daligid lang, no? Kay kuantanay ma-open ta diri ho. Sa mga lechoners nga bag-ulang nagbukas ang inyo sining monitoring sets mayo gid nga pagpanyaga, no? Okay, kag good morning lang, no? Sige, dalig lang kay plastar tanay ni. Sige Parang siguradong sigurado, no? Dali lang ha.
kay ma-plastar ta para tirahon ta mga greeting sa mga nag-likes kag nag-share sa ngaton sining programa. Unahon tang nag-likes kag nag-share sa aton sining program, no? Sa kadamo lang, no? Sige kay Michael Baron, salamat gid sa pagpadiwal, no? Michael Baron. Kay Madam Susit Alunan, salamat gid, no? Thank you gid Madam Susit Alunan, no? Jan Resisio, kay Manuelita Obon, mayo lang ang pagpamati Manuelita Obon sa kay Humalumina. Good morning lang kag Lani Campo Dumases. Kay Madam, kay Mama Jeanette, may lang ang pagpamati. Merlito Sabilio. Ba, pwede nga ako niya idol. May lang ang pagpamati. Kay Merlito Sabilio, no? Ang aton sininga, Boksidor. Ay, pwede kamusta si Toto Merlito Sabilio. Salamat, gid. Thank you, gid. Rodita Trinidad Crosset, may lang ang pagpamati. At Tia Kim Eriman, kay Noe Erwin Gonzalez, kay Jo Marie Radok, and Gisa Joy Makawili, Madam Virginia San Antonio Olpenda, ga monitor sa sining udto, no? Si Toto George nun sa igaugtas man, no? Yahay, gadula-dula ang signal ka PLDT. Ay, puwerte. Toto George Honsay, no? Dara sa NPC, may lang ang pagpamati dara. Anto sa lang danay, kay sustinihon ko lang, di kay gadula-dula kuno ang ang signal, no? Ay, puwerte. Sige, Sa kay Percy Ortesti Ayon, may lang ang pagpamati kay Niel Mugar, and Ros Jane Salvador Murat, may lang ang pagpamati kay Grace Antonio Arian, good morning lang. And Eva Gradas Baterna, kay Winston Goles, kay Albert Delgado, John Taylor, sa kay Antonio Beronio, may lang ang pagpamati. Pedro Politod, good morning lang. Kay Leonard Picok Barcuma, salamat gid, no? Kay Roth Kuzawa, Fernie Espanyola, Manny De La Torre, Bibsi Telio, sa kay Olmiha Mered, Rindel o Yendel Lin Tuepro, may lang ang pagpamati, no? Kay Florencio Ramayla, Barrio Garay, may lang ang pagpamati. Martina Liling, si Edgin Solatorio Castro, Valencia Kinet, Ray Abalahos Declaro, sa kay Ninchik, hindi ko maintindihan niyo. Kay Bakit Ikaw, no? Bakit Ikaw? Ay, pwede Rosalio de los Reyes, Jovi Monares, sa kay Bungbong Espigol, Helen Berondo, Alberto Singson, kag Madam Ems Abuso. Present naman si Ma'am Ems Abuso, kay Alvin Astorias, sa kay Georgine Honsay, Ronnie Mananghaya, Francisco Montanio Pilaro Jr., Rochelle Evangelista, kay Niel Andro Alamo, Vincente Mina, Alex Fuentes, may lang ang pagpamati kag Junard Tives Tabligan. Salamat gid sa inyo sining pagpakigopod. Sige karon dugay-dugay ang iba naman mahinang kalaban Karon lang dugay-dugay kay pangtirahon ta ina. I-like lang kag i-share plus padala kamo sang inyo sining mga mensahe. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin. Padilla, inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras, 11:45 na mga kaaksyon. Sige, sa sining mga inuras, lambadahon ta ng mga balita, dugay-dugay. Sa News Center, inkopod na si Aksyon na Dorel Cabato. Pero pwede ba lang maghubi na may edad na? Sa inyo pamangkot, pwede gid, no? Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46, kadtuan tanang mga balita sa News Center. We have Aksyon Dorel Cabato. Ni may kang tanan sa COVID-19 nga kaso sa bugos nga pungsod Pilipinas. Padayon kuno nga naganubo base sa record, no? Sang DOH nami manino. At least ganubo siya. Diri sa Negros Occidental daw ay sa panaogaw. Sige, basi karon pa man lang mapanaog sa sining adlaw la. Kaga Panulong Rodrigo Duterte wala sang promisa angot sa problema sang West Philippine Sea. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Kabato. Aksyon Doors, mayong do. Yes, Action Rex, mayong do kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Padayon nga amat-amat nagadubo ang mga records ng bagong kaso ng COVID-19 subong sa pungsod Pilipinas. Ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga gikan sa 11% nga growth rate sa infeksyon may 3 tubtub 4 ka semana nakaligad, nagnubo ini sa karon sa negative 15% sa nakaligad nga 2 ka semana. Ang average daily attack rate o kunya tawag nga ADAR humalin Abril 4 tubtub 17 nga na-record sa 34 ka kaso sa kada 100,000 ka populasyon ang nagnubo sa Abril 18 tubtub Mayo 1 sa 25 ka kaso kada 100,000 ka populasyon. Antes ang surge o kunang pagsaka sa itong Abril, na-record lamang sa 7 ka kaso kada 100,000 ang ADAR sang pungsod. Apisar nga naganubo ang kadamuon ginpatag ni Verriere nga tuman pa ini kalayo sa ilaging talana nga 3 per 100% kung 100,000 nga threshold kag mahimo pa nga sa gihapon nga makaapekto ini sa sistema sa ikaing lawas sa pungsod kung hindi pa mas magnubo. Para mapanubo ang ginapatuman nga Modified Enhanced Community Quarantine man o kung MECQ dito sa NCR+, kinahanglan nga magnubo man sa 50% ang utilization sa mga COVID-19 beds, ICU kag ventilators sa mga hospital sa rehiyon. So, napaday na ito mag-follow sa Health Protocol Action Rex sa kadri sa Bacolod doon nakita tanang resulta nga nagnubo hindi. Medyo nagnubo na kita. Kabayon ta karon sa hapon ma single digit na tablaction yes, kabay pa Action Rex. Kag sa Negros Occidental do kataas pag gidya kapon plus 200 pa kapon mo. Correct Action Rex. Sige lang kay ti ang Negros medyo lapad gini mga sa Bacolod. Hindi lang medyo lapad gid. Lapad gid. Kay kadamo nga municipality and city under sa Negros Occidental. Pero sige lang padayon lang gyapon sa pag 2 months sa health protocol mga ka-action. Sige. Kag sa iban pa nga balita national, ari naman sa kagabi si Presidente Rodrigo Duterte kay nag-public address naman. Yes, ara sa Action Rex. Sige. Kag nagpabakuna sa kapon, di ba? Yes, nagpabakuna nagid man si Presidente. Tapos nag-public viewing naman siya pagkagabi. Oo, may public address naman siya. Nag-energetic siguro Action Rex sang nabakunahan siya sang Sinopharm. Pero natublok gid man to yan? Ay, kalay. Siyempre. Natublok Alangan drama. Sinovac tong ginpa... Sinopharm. Basalin sa China. Okay. Ang vaccine. So, wala sang ginbuyan nga naman nga promisa sa itong panahon sa kampanya si Presidente Rodrigo Duterte nga bawion niya kuno ang West Philippine Sea. Sunod sa Presidente, wala man siya sang may ginbuyan nga promisa nga i-pressure niya ang China bangod seryoso nga hambalanon ini ang nahanungod sa West Philippine Sea. Kagin pahayag sang Presidente nga kinahanglan ang diplomatiko nga pag-istoryahanay. Kaga hambal sang Presidente, trabaho na ina sang Department of Foreign Affairs nga makig-istorya sa China may kaangtanan sa West Philippine Sea. Kagagin pahayag pa sang Presidente nga apisar nga may barko nga pang-away o kun warship bala ang Pilipinas, mas makapaayo ko na magpahimuyong lang ini kuno anay pero sa tong 2016 nga presidential elections madumdumanta nga nagpromisa ang Presidente nga maga-jet ski siya kuno padulong sa boundary sa Spratly. Anay coming ng eleksyon, daw mo naman ginasulit sa ibanda. Naghambal gid man sa actualito sang nagakampanya sang masakay sa jet ski, dalon niyang bandera sang Pilipinas. Ito iyan ko no iyan tag sino gani? Bugsok? Bongga sa bugsok very dramatic Action Rex. Di subong ginadinaya. Wala man siya kung maging promisa. Wala siya sangging promisa ko, no? Sige lang. Amo nang epekto ko na bakunahan. Kagambal sa Presidente, nga ano niya man gani, handom niya ko nga manghinbaganihan, wala ko kaganda siya mapatay, para mabawi lamang teritoryo sa Pilipinas sa China. Amo nang ginambay ato sang sang presidential election.
karon nambal sa presidente, wala siya kuno may ginambal nga mo si Nation Rex. Sige lang Respetuhon ta na. Kay Kag kabudla. pamatian ta na. Kag ang ining away sang China kag West Philippine Sea, West Philippine Sang Sea, Pilipinas sa Oh. West Philippine Sea Action Rex, medyo mahaba-habang usapan pag dugay Action na Rex, na eh. kumbaga. Yes. Nagliligad parang ang mga presidente, di ba? Correct. Tigalagay din siya na silaan. Subong siyang presidente mo. Kag sa time kini ni Presidente Duterte nga nagdesisyon tong ano bala? China? Tong hindi ang tribunal bala okay. ang ano sila nga iya giniya ka Pilipinas. Galing hindi magsugot ang China. Bayda sila. Ay, naka-action next. Sige sa ano nga rin apelido mo? Si? Galing Doral C. Hindi mo. Sige Do bago na siya. Sige. Kag sa update sa world records ang COVID-19 Action Rex, ang cases subong nagdangat na sa 154,181,531. Ang nagkalamatay, 3,226,942. Ang recoveries, 131,575,456. Sa Pilipinas, pinaka-latest, nagdangat na kita sa 1,062,225. Ang nagkalamatay, 17,525. Kag ang recoveries, 975,234. Sa Negros Occidental COVID-19 update naman, ang cumulative report from March 27, 2020 to May 3, 2021, ang bugos nga cases nagdangat na sa 12,114. 224 ang nadugang kahapon. Ang recoveries sa kabilugan sa Negros Occidental yaran na sa 9,492 kag ang nagkalamatay 273. Out of 12,114 cases subong sa Negros Occidental, ang aktibo na lang dire nga kaso yara sa 2,349. Sa Bacolod, ang nadugang kahapon 26 nga nagdala ini sa kabilugan nga 7,588. Ang recovery siyam nga nagdala sa kabilugan nga 6,500. Isa man ang nadugang sa napatay nga nagdala sa 217 death toll. Out of 7,588 cases, 871 diri ang aktibo nga kaso. Sa Western Visayas, 334 ang nadugang kahapon kabilugan nga nagdala sa 36,477 cases. Ang recoveries 251 nga nagdala sa kabilugan nga 30,665 kag ang death toll may anom nga nadugang nga nagdala ini sa kabilugan nga 910. Out of 36,477, 4,866 dire ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod. Ara nag-monitor na si Paring Jingo. Kag upod dira sa din ganining opsina nyo, pre. Paring Jingo Terwell, no? Kag sa mga kaupdanyan niya dira, may lang pagpamati, no? Paring Jingo Terwell. Kag si BC kag si Nonoy Delgado, no? Ga-monitor naman sining mga inoras, no? Ga-monitor sila subunga. Ayos, dagang salamat gid Nonoy, no? Nonoy kag BC Delgado, si Albert galingalan mo noy, nalipat ko. Oh, salamat gid. Ayos, sige. Kantuan tanang balita sa patrol, si Aksyon Eden Abuso on standby. Batang balita ni Aksyon na Dorel Cabato, bilog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan, sang Ditribayo. Ano Radyo Philippine Standard Time, las 11:57 na nga tunuras. Kantuan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Ini may kang tanan sa mga nagparehistro sa National ID sa probinsya kag syudad naglabot na sa masobra 500,000.
yaring kauntan sang balita ni Aksyon eden abuso sa patrol. Aksyon eden. Aksyon naglambot na sa tunga sa milyon ka mga negrense kag bakulod noon ang nakaparehistro para sa National Identification Card. Suno kay Luis Gonzalez, Chief Statistical Specialist ng Philippine Statistics Authority, 50,000 dire ang gikan sa bakulod. Dugang pa pada ng pagparehistro kaging klaro nga naga-akomodar sila sang walk-ins kung wala man lang sang may mga nagalinya nga may appointment. Palaya si Gonzales. Di na gani Aksyon eden niya? Action Rex sa may DepEd office na bala sa likod Rizal Elementary School. Okay. Naara na da sila sa mga nagapamangkot. Kaya pwede naman Action Rex process kanadaan sang imo siniya national identification card para hindi na bala Action Rex magulap pang maghinay ang system. Kaya hambal niya isa daan ang Negros Occidental sa 32 ka mga probinsya sa bugos nga Pilipinas nga napilian nga una makaprocess sa national ID. Ano ang kinahanglanon sina Aksyon eden kung magparehistro ka sa national ID system? Anong dalon sang publiko? Valid ID lang yung Action Rex. Kung wala valid ID, NSO birth certificate. Valid ID sa gobyerno na? Correct, oo. Hindi ya private? Hindi Action Rex. Government ID, kag kung wala, NSO birth certificate, bangod, nga nag-akomodar sila Action Rex sang 15 years old above para makaparegister sang national ID. Muning ginpakita mong ID, oh? Muning sample sa imo? Imo ni tsura? Wala pa ka napadala sa ako, Action Rex. Okay. Kaya tapos na daan process, kuhaan ka picture, kuhaan ka biometrics, ipadala na sang PhilPost sa imo, ipadala sa imo balay. Okay. Amo na siya. Hindi yan nga pagparehistro mo, makuha mo da yun. Hindi gali, mahulat ka pa. Correct. Pero at least nakaprocess ka na Action Rex. Kaya dapat subong may ngagaw na ako, no? Hambal ni Gonzales, kung may kigayunan mo lang, nga makalinya ka mga proseso, why not? Anong purpose ni Aksyon eden kay luwas nga may mga government IDs na kita like sa PhilPost, sa tanan-tanan nga mga government nga mga institusyon may ID kanabi nga panggobyerno. Anong purpose ni isang national ID ni? Amo na siya Action Rex, kumbaga identification na isang kita nga mga Pinoy. Kaya sooner or later, Action Rex, ang 15 years old below, i-process naman nila Action Rex. Subong 15 years old pa lang, kaya hambal nila, ang 15 years old below, may possibility pa nga basic ko na maglain ng biometric. Ang 15 years old above yung Action Rex, accurate amo na gina sila. Ang amo ni Action Rex, ang 500,000 din nga total ni for Bacolod and Negros Occidental na ni? Yes, correct, Action Rex. Pero kadako-dako pagid, no? Oo, pero wala pa Damo-damo expect pagid. Action Rex, no? Kahit yung ibang daan, wala pa man mayo na inform gid bala regarding sa national ID ni. Kag walang iba na kabalo nga nag-process na diri sa Negros Occidental. Kaya actually, tanan gal Action Rex nga LGU may ara na o kung nag-process na sang para sa national ID. Kahit ang isa man ni Action Rex kinahanglan gimidaan kay syempre, ang national ID, Action Rex, proof niya mo of identity bala para mas mahapos sa ila kay may record ka na para sa mga public and private transaction. Para kung magpakita ka dira ng mahapos na naman Action Express na mag-apply ka, open ka bank account sa mga bangko, di ba? Usually, 2 valid IDs, may iba't mga recobicos. But with this national ID, Action Rex, may himo nga amo na lang gina siya ang imo sini nga requirement nga kinahanglan ipasa. Kaya makita na dayon ang Rex base man sa sistema kung base nga may ara ka to sang ginkuhit abe gid pasakaan ka sang kaso dira or ano na sitwasyon diba sa tanan mo nga record Action Rex masulod dira sa national ID kaya amo ginayang imo sini nga identification. Tigin klaro ni Gonzales nga ang sugod pa lang ni Action Rex ang pagpa-register wala giniya sang balayran. Base wala may mga iba naman yung mga maintuan nga mahambal nga process. Pero dapat personal mo gid hindi ka pwede ka papaprocess lang or substitute lang, no?
hindi gid pwede action Rex. Kaya kuhaan ka sang picture kag fingerprints mo, ang pulo mo gid katudlo. Gani. Galing kay tiyang iban, kabalo ka Pulo? naman subong. Action Rex. Pulo gid katudlo. Oh, pulo gid action Rex Kuno to katudlo. dabing duwa daya, walo na lang. Ate, butangan lang naga nilam. Pwede bang laro sa tiin? Charot lang. Pwede yung Russian Rex. Kaya consider man na nila. Gani. Ma-quote lang mo na nila. Oh. Pero anyways, Action Rex, ikaw bala mo. Wala na sang bayad. Kaya ang iban mo Action Rex, basi wala ko naman ni... gani man. sang iban, kabalo ka naman kadamo daan sagad. May mga lisensya, gani nga peke. Gani. Oo, tiyan mo ng budlay kisa. Dapat kadto lang to kung may tiyempo. Monday to Friday lang na, no? Yes. Why na Sabado yan? Office hours naman, oo. Oo. Kaya matamat lang tong may mga tiyempo. Sa dinto ganito, dampi, sa may Rizal? Oo, sa may DepEd office, Double Action Rex. Arada sa sulod? Oo, sa DepEd? DepEd? Mangkoton mo lang, mangkoton mo lang kung dira kulot. Makita nilang Bacolod kag Negros Occidental. Yes, correct, Action Rex. Sige. Oo. Pero ti kalabanan, diri sa Rizal, syudad sa Bacolod. Kaya taga LGU, subong may ara naman naga-process. Okay. Oo. Pamatian na natin Action Rex, si Luis Gonzalez. Aton subong nga status ang base sa amon nga cumulative nga na-register na ang ara na sa sekto nakatapos na sa tanan. Ang whole Negros naton including Bacolod is almost 500,000 na siya. Ang Bacolod naton mga more than 50,000 naman ang aton register sa Bacolod City lang. With regard sa mga ID, actually kahapon lang daw may press release ang amon nga undersecretary nga ang first batch sang ID gin pick up na sang PhilPost sa Central Bank of the Philippines for distribution na siya sa mga kuntadiin nga mga probinsya ang nauna. Sir. Ang aton diri sa Negros Occidental amo na siya ang nauna ginaton actually is Valladolid and San Enrique. Duha ka banwa. Sang last pa na sila nagsugod last February. Kaya mo to Action Rex dapat hindi na magulat. Dugay man gali mag-abot gali, no? Dugay man Action Rex amo naman ang isa naman sa problema. Kaya iti ba makmo February patugali yang iban to nag-process to. May na nagalabot na. Oo. Kaya kung duga ni voters ID last 3 years ago. 3 years ago. Patundo ka dugay guro sang printing na. Gani man. Pero mga plate number, nagreklamo naman, kaya may mando. Subong, nakapon man ang wala plate number. Di paano, nakaroon, di wala man plate number. Gani man. Nakabudlay man, sa mga ginapang, kapag wala siyang, mga sistema. Kasi, magpapili ikaw. Okay, para, mahaposin ka na. Ay, nadanay sila. Sige Okay na? Ayos. Good. Balita alin sa patrol, ang Action Ida na buso. Una sa Balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon Ida na buso. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, las 12:06 ang atong oras. Sige, balikan ta lang na si Aksyon Eden nabuso karon sa BCPO Ba si Charito kalagway giniubrahon yang klase ka tao niyo. Diri man niya sali ka sinabad niya sa aton nga wall, no? Ubuson niya naman ni karon kapang padala ning mga padala sang mensahe nila, dula naman ni karon mga message ninyo, no? Kay Charito kalag hinugay sali ka pakalag-kalag, no? Hinugay pang November 1, no? Nano ning ubrayo, sige pagido. Ay hugid ka budlay kag ka mga tig-utok nga klase ka mga tao. Sige, dali lang Aksyon na Dale Salazar. Kay tirahon ta na dugay-dugay balita mo danoy sa Bacolod City Government Center. Ang balita ni Aksyon na din abuso bilog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang
daligid lang mga ka-aksyon na kay Aksyon Dale Salazar, daligid lang, no? Aksyon Marlon Hinovia, standbayanay sa Kapitolyo. Kay maging kaupod ta si former Senator Loren Ligarda sa sining mga inoras, no? Kay para may balawang ta, may interview ang DZRH Manila sa kay Deputy Speaker of the House kag representing sa Lone District sa Antique si Congresswoman or House Speaker Deputy Speaker Loren Ligarda. Yari siya mga ka-aksyon sa interview sa DZRH Manila. Katatapos lamang po mabigan ang Labor Day. Ayan, abay, ano ba ang dapat nating gawin, isipin nitong araw ng paggawa, ha? Nasa ating linya mahabigan ang House Deputy Speaker, kinatawan ng Lone District ng Antique, three-termer na Senador, Senator Loren Ligarda. Senator Ligarda, ma'am, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga sa iyo, Deo. Naimbag abigat. Ay, naimbag abigat ako. Sa ating mga Ilocano at mayat nga aga. Sa mga Antikenyo, maayong buntag. Sa mga Bisaya, mayak aabak po. Sa mga Kapampangan, marhay na aga. Sa Kabikulan, masanto siya kabwasan. Sa mga taga-Pangasinan at maayong aga. Sa mga Ilonggo, Labor Day. Ako naman dapat hindi lang isang araw nating ginugunita, di ba? Ang pagbibigay-pugay sa ating mga manggagawa. Kasi kung isipin mo lahat ng sektor naman tayo manggagawa eh. Pero ngayon sa panahon ng pandemya, ang mga frontliners ang talagang nagpapatakbo ng ating ekonomiya, ang ating mga service sector, ang mga nag-handle ng ating mga pagkolekta ng basura, ang mga kapulisan sa seguridad at syempre ang ating mga health frontliners. At ako'y natutuwa na ang ating mga health frontliners ay marami sa kanila ay nabakunahan na. At sa mga balita ko sa vaccination centers, yes, ma'am, maayos daw maayos. Pati na rin sa Metro Manila na talagang overpopulated pero malinis at maayos ang aking mga balita. No? Wala pa tayong bakuna pero soon magpapapakunan na rin tayo dahil una nga ang mga frontliners. So magandang balita na patuloy na sinasagawa ang pagbabakuna lalo na sa lahat ng mga medical frontliners. Importante talaga mabigyan ng atensyon ang mga manggagawa sapagkat sila mismo ang nagbubuwis ang kanilang buhay sa tuwing lumalabas sa kanilang mga tahanan para maghanap buhay. At importante siguro mabigyan ng gobyerno ng transparency at accountability ang pagbabakuna. Anong ibig ko sabihin? Hindi lamang sa ini-import, kung magkano, ano yung procurement, hindi lang yun. Pero kundi na rin yung pag-roll out niya para alam natin. Sinuggest ko nung isang buwan yun na sana merong parang online platform, o baka naman meron na, hindi ko alam. Parang ang ating budget sa taon-taon, punta ka sa website, alam mo magkano budget ng Department of Agriculture, magkano yung ganito. Sana ganun sa ating bakuna, magkano ang ating linaan na pondo at ano na ang nagastos, anong na-procure na bayaran, anong na-import na, ano ang na-roll out na sa anong probinsya at to date, habang tayo nag-uusap, ano ang nakapending. Sana ganun para mas kampante ang mga tao pag may transparency na tinatawag sa pagbabakuna. Senator, yes. Ma'am, alam po nyo, marami pa rin ang medyo nangangamba ayan, pagdating po sa pagbabakuna. Ano ang maaaring maging aksyon para maibsan o mawala yung pangamba ng mga tao pagdating sa pagbabakuna, Senator, ma'am? Una, importante magbabakuna para tayo ay maging protektado, pero maski magbabakuna ay kailangan observe pa rin yung mga health protocols dahil ito po'y bagong gawa sa bagong virus. Hindi natin alam kung talagang full protection. Alam naman natin iba-iba mga efficacy rates na tinatawag. Kaya importante ay observe pa rin ang health protocols. At dahil bagong vaccine ito, kailangan nga ay hindi natin alam kung 6 months ba epektibo to, kung ilang buwan lang. Ayan, oo. Pangalawa, hindi pwedeng nagpabakuna para ka ng Superman, Superwoman, di ba? Hindi. Nagpabakuna ka, di mo alam
baka hindi ka maapektuhan pero baka carrier ka pa rin dahil bago tong virus na to itong virus bago tong bakunang ito, hindi natin alam ano bang bakuna mo. Sino? Anong sino? Back Farm? Ang mga senador daw, Sputnik kami sa Kongreso daw ay Covax, may parating na din na galing India, BioNTech, Pfizer at saka Moderna galing Amerika at meron mga Astra. So, hindi natin alam ang efficacy, ano ba efficacy Tagalog, yung epektibo niya, kung anong porsyento, yung visa niya, Hindi natin alam yung ganong kahaba, sabihin mo ngayong Mayo, May, June, July, August, September, October, bakuna na naman. Pero hindi natin alam kung talagang eksaktong 6 na buwan. So, kailangan health protocols pa rin. Talagang bagong normal na yan So, maaring may agam-agam pa rin ang mga tao dahil sa nangyari sa nakaraang karanasan ng ibang mga kababayan natin sa mga nabakuna. Pero ito yung mga exceptions sa butay protektado. At kailangan din malaman ng bawat Pilipino na libre ang pagbabakuna. Ito'y naglaan tayo ng pondo, ang Kongreso, ang mababang kapuluan, pati na rin ang Senado, ng 72.5 billion yung nakalaang pondo para sa pagbili. At sa logistics na rin, hindi lang bili, tapos nandyan sa port, hindi. Sa pag-roll out po yung logistics ng vaccine mula sa 4.5 trillion na budget ngayong taong ito, 2021. Yan, 2.5 billion ay nanggaling sa DOH. Ang 70 billion ay mula sa tinatawag na unprogrammed appropriations. Yan. Maliban dito, naglaan din ang mga lokal na pamahalan, kamukha sa amin sa Antique, nauna ang pagdating ng Sinovac at nag-vaccine na ang mga nurse. Pero naglaan pa din ang aking gobernador, I think, ng 50 million sa LGU funds niya, sariling pondo, para sa pagbili naman ng Moderna vaccine na parating na rin. So, kailangan, kaya nga sabi ko, paigtingin ang information dissemination, at hinikayat ko ang bawat Pilipino na magtiwala sa mga eksperto. Pero importante din, mga eksperto, ipaalam sa taong bayan. Yan. Because knowledge is power. Kailangan ipaalam. Yes. Senator, ano inyong may papaya ngayong na-extend na naman ang MECQ sa NCR Plus at iba pang mga lugar? Oo. Para maiwasan talaga ang karagdagang kaso, tayo naman din ay makakatulong sa lahat sa pamahalaan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga patakaran, localized monitoring, contact tracing. At gaya ng sinabi ko nung isang linggo ay nagsuggest ako na ginawa ng DOLE tupad na ang cash for work, binabayaran, ang stay home at maging contact tracers. So, importante yan, may kita na ang tao sa panahon ng MECQ at siya'y nakakatulong pa na contact tracer siya. So, localized monitoring. Kami sa Antique, hindi lang kada LGU, hindi lang kada barangay, kada household, kasi nga nag-search Nag-search dahil lumuwag ang buong Pilipinas. So, may mga pumapasok ng turista, labas-pasok ang tao, pero nag-search. Pero ngayon, bumaba na, ginawa namin localized monitoring at talagang laganap na contact tracing. So, kailangan din mandatory na quarantine agad kapag may identified na case sa barangay. At sundin natin siyempre lahat ng health protocols, ang mask, ang face shield, para tayo ay maging ligtas sa ating sarili at sa mga mahal natin sa buhay. Ayun. May nagsabi nga itong mga distansya, social distancing, very good, dapat observe natin yan. It's really a privilege kasi ilan ba naman ang taong nakatira sa malaking mga lugar, puro yan dikit-dikit sa Metro Manila. Ang mga bahay, pati sa loob ng bahay, ilang square meters, dikit-dikit ang mga tao. So pag sinabing social distancing, it's privilege. So yung mga nag-social distance na may pagkakataon sa kanilang mga tahanan o workstations, magpasalamat kayo at sumunod dahil yan ay isang blessing na merong kayong spasyo na maaari kayo magdistansya. Na hindi kayo nakatira sa informal settlers area na dikit-dikit ang tao na maski gustong sumunod sa batas ay hindi naman makadistancing dahil ganun talaga ang tirahan o trabaho nila. Kaya sana tayo po ay sumunod
tayo po'y maging cooperative, magpapakuna kung available na po, at mag-cooperate sa mga health protocols para po sa kaligtasan ng ating buhay at ng mga mahal natin sa buhay. Senator Loren, ma'am, maraming salamat. Maganda umaga po sa inyo. Thank you. Magandang umaga, keep safe, Deo. God bless. Ingat din po kayo. Mahabigan na Senator Loren Liganda, 3-term Senator at House Deputy Speaker at kinatawan ng Lone District ng Antique. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 ng oras. Nabatian mga kaaksyon ng interview with the DZRH sa kay former Senator karon Congressman sang Lone District sang Antique, Loren Legarda. Sige, kantuan tanang balita gikan sa ato sining mga action reporters. Sunahon tanang balita gikan sa kay Aksyon Dale Salazar. Syudad gina-finalize na ang plano nga rehabilitasyon kag repair sang 3 ka mga merkado. Kag maki-update kita kung ano ang latest nga sitwasyon. By the way, nagpadala diri sang machine si Inday Sara diri sa Bacolod, hibaloon tanabi, we have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Yari ang report, Aksyon Dale. Action Rex naliktad nga Mayo 2 sa nagsapaw si Mayor Bing Linardia, Vice Mayor Sida Familiaran, City Administrator M. Ang, agiban pa nga mga opisyal sang syudad upod man ang mga nagkanilaing nga officers sang market vendors association diri sa may Bacolod City. Ini kasunod Action Rex nga mayara sang plano no nga pag-repair kag rehabilitation sa 3 ka madlago nga merkado diri sa may syudad sa Bacolod Central, Burgos kag Libertad Market. Action Rex sa pagpangisisa naton kay Vice Mayor Familiaran, so si Action Rex last year pa kontani ang ining plano pag mayara naman sang pondo ginpain para sa ining proyekto kag gintugyan na sang Vice Alcalde Action Rex kay Mayor Bing ang pag-announce kung pilagid ang exact nga pondo sining repair kag rehabilitation sang 3 ka lago nga merkado sa Bacolod City. Action Rex kay Sudrik kay Familiaran, ang purpose diri sang consultation is matalakay bangod posible action may iban pa nga mga butang bala no nga wala na ibaluan ang mga engineer dira or eksperto nga dapat natagan sang pagtamod angod sa pag-improvement sining 3 ka merkado. Action Rex no kay Familiaran, madugay na ini nga plano kag wala lang gilayon na implement. Action Rex bangod man na delay bangod sining COVID-19 pandemic. Aring tingogan ni Vice Mayor Sid Familiaran. Ongoing consultation. Na last year pa na plan. And that ang 3 na ka market may budget na for retail. Si Mayor lang gura ma-announce kung how much. Okay. Pero dako siya nga budget na ang physical appearance ang aton merkado maliwa. Aton ginimo ya, din consult lang sila ya. Tungod may ara sila nakitaan nga ba siya nakitaan sa engineer mo. Okay. Diba? So dapat may consultation si Kao kay may mga priorities na sila. Hindi man pwede nga ang budget mo unlimited lang. So may priorities ka. This year, Vice, masaguda na siya or anong timeline na to? Gina-finalize lang ang plano, I think. Oo. But as to sa detalyes na si Mayor na lang na-announce. Action Rex na batian si Vice Mayor Sida Familiaran samtang kahapon nga adlaw ginbaton sang pila ka mga opisyal sa Bacolod City ning gindonate nga RT-PCR machine ni Davao City Mayor Sara Duterte. Action Rex so subong gin-confirm sa aton diri ni City Administrator M. Ang nga sila gitong nagpatulong sa Bacolod City Airport para batunon ining reverse transcription polymerase chain reaction machine nga may 20 Pila ni ka machine, Action Dale? Isa man lang. Isa man lang? Isa man lang ini, pero dako ini nga bulig ako diri sa mga officials sa COVID-19 testing sa Bacolod City. So ang Dili ang target nilang ibutang? According diri kay City Adam, ang may sa diri ka hospital Action Rex nga butangan nila pero gintugyan niya kay Mayor Bing ang pag-announce no kay subong nga kita diri sa may SM City Bacolod kag ang City Administrator Dr. Chris Sorongon ang nagapanguna diri Action Rex sa nagapadayon nga vaccination sa mga A2 or senior citizen
nga mga priority list no sa vaccination program sa gobyerno Aksyon. Ara daw si City Ad. Ara di siya, hindi na ituod nga nagano to Gani man. Hindi to fake news to. Hambal ni Vice Mayor City Familiaran ang earlier niya. Kadamo sila sang labutan nga daw hindi magklamo no. Mo naman taga isang staff din ni City Ad kung ako to nagpamangkot. O ako to nagpamangkot ara ba na natubang naton si City Administrator M. Ang Healthy Action Right sa Gary Dresubong sa may SM City Bacolod. Sa nag-umpisa ang COVID-19 pandemic, nagdangat na Action Rex sa 78,491 ka mga tao ang napaidalom sa COVID-19 testing. Kag magluwas sa testing, tiyan mo sa kalanang nasa Fuad sa Bacolod City ang sunod-sunod na vaccination diri sa may SM City Bacolod Action Rex. 200 ka mga persona ang ginpadalad sang text message nga subong adlaw ang wrestling schedule for vaccination. Update o balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa Aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 nga oras. Sanbayan ay aksyon na Marlon Hinavia, balita gikan dra sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang ha, kay mahatag tanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dira. Kay Bo Portima, no? Pero hindi man mabangbang ang kaso. May mga report kita diri nga 42 ka mga residente sa Barangay 4 kag Cantong Victorias positibo sa COVID-19. Luwas sa sining Victoria City Hall nga lockdown man umpisa man subong adlaw. Ay terrible, no? Kantuan ta na karon dugay-dugay ang balita ni Aksyon na Marlon Hinavia. Daligid lang kay matag taray pilang ka mga commercials. Balik lang kita sa diligid lamang madugay. Serbisyo. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:25 ng aton oras, 12:25 na mga kaaksyon. Subo-subo maning balita ho kay isa pagid ka opisyal man sang probinsya nagpositibo man sa COVID-19 in the person of Negros Occidental Provincial Agriculturist Attorney Japit Masculino. Positibo man sa COVID-19 kag tina-isolate na ini karon ang nasambit nga opisyal dito sa quarantine facility sa Mambukal Mountain Resort sa Banwa sang Morsya. Suno sa opisyal tigin swab ini siya kahapon kag nagwa siningaga ang resulta. Grabe na. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinavia kadamoon sa mga Capitol employees na nagpositibo sa COVID-19 na dugangan naman subong nga adlaw kag maki-update kita sa Victorias sa sining adlaw man ang Victoria City Hall lockdown man umpisa subong adlaw tubtub sa noni kag iban pang mabalita gikan sa Kapitolyo. Yari ang kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinavia. Aksyon Mar. Aksyon na Rex sa mga adlaw na dugangan naman ang kadamoon diri sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial nga nagpositibo sa COVID-19. Isa darang inmuna nimong ang provincial agriculturist. Nagdugang man diri Aksyon Rex ang pilapagis ka mga personnel ho sa Provincial Health Office. Plus, nagwa man ang resulta sa mga aga sa 7 ka mga nakarestino sa Provincial Safety and Security Division sa 7 duha
ang Positive. Aksyon Rex. So ini sila ang pagasugaton na sang ambulansya kag i-quarantine dito sa Mambukal Summer Resort. May pasang insakto gid nga figures nga pwede mapalayag si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Sa kay sino niya under yung security ni? Ang head na subong si Renilo Laschere. Laschere na istorya ko subong nga aga negative saya. Okay. Isa siya sa 7 ka mga nagpaswab nagligay adlaw, sa 7 duha nagpositive pero si Laschere negative. Aksyon Rex. So sige ang isa nga pagtrabaho sa Kapitolyo Provincial. Subong man nga aga nagpaningwa kita kung tani nga makakadto bala sa talatapan mismo ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, pero sa Aksyon Rex, hindi anay pwede makasurod sa facility o sa compound dira sa Provincial Health Office ang sinuman nga pangayaw, magluwas lamang sa mga personnel sa nga PHO kay man sa mga aga Aksyon Rex report kada matunta ay 5 nga nagdugang naman. No? Man ang talatapan sa PHO lang na? PHO Aksyon Rex, amo nang initial nga nakuha ta nga report diri kay ang PHO office subong ara sa kuan mo Onyog Velasco Jembla sa kilid may lagyanda sa wala inang tupad na sa sang Bureau of Immigration bla. Why na da sa tubang lisang NBI da? Why na kay naghalin na sila Aksyon Rex kay gindibolis na subong kung na subong ginabakho na kay tukuran na sang building man, commercial building. Nasa ding opisina, ari diri sa pinakalikod gid sa Onyok Velasco Gym. Karon sa hapon ba si makuha tayong eksakto nga figures pila na gid ang kanamuon sa mga capital employees na nagpositibo sa COVID-19. Ang city vet naton, ang provincial vet naton, nato na sa Mambukal gani subungo? Ang provincial veterinary. O si Disina, dali lang si maskulino, sorry. Ang provincial agriculturist. Oo. Aksyon Rex mabulubod lay man kay kon close contact. Daw kada Aksyon Rex damo sa naga-close contact kay maskulino mo. Kay daw ti kon provincial agriculturist kaya daw kadamo gid sang ginatipan mo di sa bilog nga probinsya. Sama-sama Aksyon Rex naga-failed na si attorney maskulino. Depende ni kung kanday sinuni naka-close contact. Pero so far siya pa man lang isa to no? Gin-quarantine na siya actually sa Mambukal? Ito po na ito na una. May nauna na to. Ang 7 pala ito nga halin sa Provincial Administrator's Office pla. Totoo na nga na-quarantine. Pero sa kadungan niya ni Attorney Japet, why pa mahibaluan? Isubong mayara sang duha sa halin sa Safety and Security Division dalo man sa Mambukal plus ining report kada baton nga may nagdugang man halin sa PHO dito man na sila sa Mambukal i-quarantine i-isolate Aksyon Rex. Noon ko anay ang syudad sang Victorias actually lapot nato si Mayor Francis Frederick Palangka di sa lugar magamit sa talagang lockdown kundi temporary closure sang City Hall umpisa subong Mayo 4 tubtob Mayo 7. Ang ginhalinan sa di pero when nagpapanaog ini sa executive order kahapon ginpermahan niya Mayo 3. Ang ginhalinan sa di sa likod sang Victoria's Cultural Center may arnada nga sastre bla tailoring shop. Ang sastre amo nang una nga nagpositive sa COVID-19. Ngupod sang sastre nagpositive man sa COVID-19. Inang lugar na tapik na da Aksyon Rex ang kalan-an, nga ang kalan-an na amo ni ginakan-an perme sa mga City Hall employees. Close contact ang tuman kadamo nga mga City Hall employees. Pag close contact in swab test kalabanan sa ila nagpositive man Aksyon Rex. Ang isa lang kapag pagawa sa resulta 37 as of kahapon 37 including na di ang 42 barangay 4 man kag Cantong Victorias dulain maniguro ya para malaki Aksyon
Aksyon Rex record as of May 3. As of May 3 ning record sang Victoria City ay active cases nila is 85. Sa 85 nalakip na ng kahapon. Ang initial taga ni nga report nga may napatay na di sa amuning report to sa 42 block ang mga residente sang Barangay 4 kag Cantong, Victoria South. Amo na sang ginatawag nga super spreader nga ginhalinan gid Aksyon Rex ang gin-report na patay sa COVID-19. Pero ang record nagapakita nga sa May 3 Aksyon Rex 37 new active cases, tanan local transmission ina Aksyon Rex. Grabe, no? So active cases, Victoria City 85. Ang may pinakadamo, Barangay 14, may 17, Barangay 1, 16, Barangay 7, 8, Barangay 19-A, 6. Ang iba na Aksyon Rex dati, mga single digits na lang. Siguro sa May 4 nga record, malakip na da. Oo. Ang May 4 galing nga record, guro niya, muni gurong malakip na ning bagong nga record niyo? Oo, kay May 3 ning 47, kahapon nga niyo mo. Ang May 4 Aksyon Rex, sa laban karon sa hapon na, ipagkit. Now, sang Victoria City Health Office, sa ding official Facebook page. Sano ganitong close ganiyang Bacolod, ang Victoria City Hall Action Mar? Isa sa buong Mayo 4, Tubtub, Mayo 7, Action Rex. Mayo 7, Biyernes. Pero hambal ni Mayor Palangka, mangindepende pa sa dalagan kay sa resulta sang contact tracing kay kanamo kabayo. Kung hindi matapos ang contact tracing, may posibilidad nga base ko extend na. Oo. Iluyag ni Mayor Palangka nga ubos-ubos kidla ang mga naka-close contact sa mga nag-COVID positive. Yari si Mayor Palangka sa Victoria City. Hindi ang pagbayaran na sa mga nag-iupyol, ang mga dopising, mga kasino, pag-constitute sa pinili, sa nag-iupyol. Kaya anyway, just din ang pinagkatapos natin na yung in-start nila. Hindi ko siya yesterday, 27 o 25 ang one day na ako nagkaka. So, ang objective ng call sa mga yung sina, kaya yung contact tracing na mag-10 tayo ng contact tracing na. So ang mga opisyal kag empleyado sa nga masamay naga-duty sa City Hall ginmanduan nga magstay at home lang anay kag i-adapt ang ginatawag nga work from home o kon work from home arrangement. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedowaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat sa Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:36 ang atong oras. Sige, ang mga ibang pang mga balita sa Kapitolyo, i-check lang ninyo sa aton sining Facebook page. Kay mabasahan man ninyo na sa aton sining Facebook account sa Aksyon Radio Bacolod. Gagang ibang pagig nga mga progress nga mga balita sa probinsya, pagkarunan ta ini sa Aksyon Report sa afternoon edition. Standby anay Aksyon na Brian Morden sa Nokpo kag Aksyon Eden Abuso sa BCPO plus ang balita man to sa area sang syudad sang Cadiz. Grabe man niyo karon nga gahogin tero ang manager sang isa ka cooperative, no? Sa Barangay Kaduaan, plus sa Siyendad Dalayapan, Barangay Kaduaan, Cadiz City. Sinilang agaho, patay ang manager sang Dalayapan Agrarian Reform Cooperative o Kondarko. Sus Marionis. Sige, pagkarunan ta na dugay-dugay. Pero sa ato sining nga mga kaaksyon, may tisi, no? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya
at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa Ayos, sige, dalig lang ha, kay tirahon tanay mga greetings ninyo, mga kaaksyon, sa kay Jasmine Solitano. Jasmine Solitano, I'm positive last year. I do my quarantine in my room for 2 weeks. Always pray to God, take some vitamin C water kung hindi ka makaginhawa. Ang ang Vic o white flower. Okay. Makabulig ginhawa. Be safe, everyone. Good morning, Aksyon Radio Bacolod. Thanks, gid maka-monitor ako diri sa Dallas, Texas, Action Rex. Okay. Salamat, gid Ma'am Jasmine Solitano, no? Sang Dallas, Texas, no? Thank you, gid. Halong lang dira, Ma'am Jasmine Solitano, no? And Virgo September, thank you, gid, sa lunch, no? Brianski Adnadal, no? Sa Dumaguete City. Thank you so much, Brianski Adnadal, watching live from Dumaguete City. Kay Rami Mundihar, may lang pagpamati dira sa kay Alicia kag bilog nga Sinda Pass ga monitor from Lapu-Lapu City, no? Dini nga Sinda Pass ni sa Lacardota kun sa Cadiz, no?
from Lapu-Lapu si Rami Mundihar, no? And John Patrick Abapo, may lang pagpamati John Patrick Abapo, kag si Johnny kag Olga sa Olga Pottery dra sa area sang Panukoy, no? Salamat gid John Patrick Abapo, no? Jiffy Group Hawod, kung makayo sila sang makayo ni Guruay, no? Sila sang public market dapat maggabutang na sila sang parkingan sa babaw kon amuman gyapon ban aid solusyon o sik lang sila kwarta. Kay this time dapat nagidmay ara parkingan sa ibabaw para magtawhay na ang palibot kag maka-accommodate sang mga gapaninda nga may salakyan. Ayos. Thank you so much, Sir Jiffy, no? Kay Joval Trinidad, may lang pagpamati Joval Trinidad dira sa Kabangkalan, no? Ga-monitor siya. Richard Dait Patsiko, may lang pagpamati Richard. And Lunila Tarosan sa corner Gatuslaw San Sebastian, no? Ga-monitor man si Lunila Tarosan, no? Si Michael John P. Season, may lang pagpamati dira sa Chato Ilisi Paranaque, tamyaw lang si Toliamo Boys, Kent Cesar, Barcelona, and Happy Hison, Christopher Hison, gapa urok-urok man pamati. Alin sa kay Michael John P. Season. Leia Younger Esquivel, may lang pamati kay Kelly Jelly, kag Noel Amar, may lang monitor, no? Sa kay Mr. Milili Oligo, may lang pamati dira sa area sang Barangay Tangob. Rosalina Arellano Espadero, may lang pamati Susan Gonzales, and Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor. May lang da sila Madam Virginia Olpenda. Kay O'Brien nido, hindi magklamo, inubos yung giding mga mensahe. Ho. Raymond Alarcon Sagal, may lang pagpamati Raymond. Kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr., may lang pag-monitor, no? And Mark Ibanez Castellano, ga-monitor lang dira sa Barangay La Granja, La Carlota, kag sa Castellano family. Ayos, salamat gid Mark Ibanez Castellano. And pasensya gid ang ibang mga mensaheng hindi mabasahan na kay si Charito o Kalago do, nagkalag-kalag ang ubraya. Ren si Bangilesta, may lang pagpamati, na? Ren si Banglista, padala di siya mensahe nga pangkopyahon niya mga padalaan niya mensahe nga nagasiling, oh yes, ginawa ko ito tulad ng ipinakilala sa akin ng binary option. Ay ho, gid, way kagid obrahon, may panagkuha kaguro sang higot sa liog mo kagihigot sa dalumtaytay maglukso na umpawan ka pa. Elsa Espanyola, may lang pagpamati dira sa Barangay Robles, La Castellana, no? Elsa Espanyola. Ayos. Pasensya gid ang ibantang hindi nyo mabasahan na. Hindi ta mabasahan. Way gid chansa ni. Focoda, Eleanor. May lang pagpamati. Wag dito not proper. Gani man Focoda, Eleanor. Salamat gid, ma'am. No? And din pa ni. Dali lang. May lang pagpamati sa kay Rosalind Bison kag sa iya pamilya. Always gid niga pamati sa programa mo. Ayos, salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda, no? And dali gid lang, no? Kay daw maubos ni isang Louie kay Alin Louie Himotia, no? Kaya pagpapati dira sa Linawon Kawayan. Kay Dino Alikaraman, si Michelle Sayo Gimeroy, may lang pagpamati Michelle Jarmaini Trihon, salamat gid, no? Di wala na. Ubos na ka. Di paslong ka pang kuano. Ay, oo. Dali lang, no? Kay paidalom ta na yun. Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pagpamati, no? Kelly Gilly, gatamyaw lang kay Ma'am Vanessa Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Montesa, Bea Jonathan, Sir Milili Oligo, kag Michael John P. Season. Salamat gidalin sa kay Ma'am Kelly Gilly. Thank you so much, gid, no? Maria Milagros Tahom La Chica, may lang pagpamati dira sa Barangay Bungahin, Isabela. Kag happy listening lang Ricardo La Chica, kag pamilya
from Kagawad Milag Lacheca. Thank you so much, gid Kagawad, no? April Joy Binaflor Gaston, may lang nga pagpamate sa Energy Funds Club, silent ga monitor via transistor radio, sign on to sign off. Salamat gid April Joy Binaflor Gaston. Salamat gid sa 50 stars, Ma'am Kelly Jelly. May lang nga pagpamati kay Biboy Villasor sang Simo Sektoral. Also sa pamilya ko sa Barangay Pandanon. Halin sa kay Ma'am Kelly Jelly. Ayos, dagang salamat gid, no? Kay Mr. Milili Oligo, salamat gid inday Kelly Jelly sa pagtamyaw nimo sa amon, Mr. Milili Oligo. Ayos. Ayos, sige, dali gid lang. Standby mga kaaksyon, balik lang kita sa dili gid lamang madugay. Mahatag tanay pila ka mga commercial sa may lang nga pagpamati man ho sa kay Honey Babes, no? Honey Babes, may lang nga pagpamati. Ayos. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon,
sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current... Bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:56 ang aton oras, 12:56 na mga kaaksyon. Mayo lang nga pagpamati dira sa liwat paring Jingo Teruel, dinya kay Limbane kag Rachel, alin sa kay Honeybee, no? Honeybabes, no? May lang nga pagpamati Kag sa kay Roth Kuzawa sang Tokyo, Japan, may lang nga pag-monitor kag kay Rosalio de los Reyes. Salamat gid sir, no? Maria Milagros Tahom Latsika, may lang nga pag-monitor kag kay Ma'am Kelly Gilia. May lang nga pagpamati man. Sige. Kantuan tanay balita ni Aksyon na Brian Morden.
sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa Nokpo, wala pa nakabaton sang komunikasyon halin sa NBI angot sa padayon ng investigasyon sa kamatayon ni Marton Quiz sa syudad sa San Carlos. Kag maki-update kita sining shooting incident kanagluntad sa banwa sang Moises Padilla. Yari ang counter sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon, Brian. Aksyon na Rex, tubdob niyan ginapabot pa sang Negros Occidental Police Provincial Office ang kamera ginman sang communication nga ipalabot sa ila ang National Bureau of Investigation. Ini may angot sa padayon nga pag-imbestigar sa pagluthang patay kay Provincial Consultant on Hospital Operation nga si Mariano Marton Cue. Tinalikdan nga Abril 12 sanggab di Action Rex. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Dunasco, ang spokesperson sang NOCPO. So far, wala pag ang NBI makapalabot man sang ila sini nga kung anong pwede mahimo sa pag-investigar. Amo na ginatawag Action Rex nga parallel investigation. Pero welcome gid sa NOCPO kung ano man nga mga investigation ang ginadihon nila kay matabo sila pila kadlaw Action Rex isahon ang ila sining nga mga makuha abi nga mga ebidensya kung ano pa dira nga mga posible magamit kag angot-angot ini agud matuhoy ang mga suspetsado kung sino ang prime suspect, sino ang tagluthang kag ano ang motibo ang gulo sa pagluthang sinasambit nga si Cue Action Rex. Ginpamangkot na naton si Dunasco kung nakabaton sila or may ideya sila nga may plano ang NBI nga buksan at tuliwat ang lulubngan ni Cue. Isuro sila tinatanan wala pagyod Rex halin pa sang naliligad man. Pero amo nang hambal nila mas maayo man gani nga may iban nga ahinsya sa gobyerno nga naghikotar man angot sini para at least mapadasig pagid ang ila sini nga investigation. So far way pagid sang bag-o no nga ipresentar ang NOCPO sa ilang pag-imbestigar. Nagapabilin to gihapon sa 3 kasalakyan, amotong van, Starex, kag Innova, kag ginahulat pa man nila gihapon ang cartographic sketch sa tong tawo nga nagutod sang sanga sang kahoy antes pa naman ginluthang ining si Cue Action Rex. Dumduman kahapon ang spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte nga mo si Attorney Harry Roque nagpalayag nga ang presidente mismo nagmando sa NBI na tutukan ining nasambit nga kaso Action Rex. Pero ari si Dunasco angot ni. Ang mangyayari sir is mag-start na ang NBI ng parallel investigation sir. And we will have their own separate investigation. Provided na magiging-coordinate sila if kailangan sila dito sa PNP. And on our side sa PNP sir, no, we're very open. We're willing to help kung whatever they want information or anong gusto nila makuha from us. Provided din sir na ito ay may yung agreement din po. Following din po natin kasi hindi lang po naman tayo basta-basta na magbibigay or diretso lang without an agreement without a formal meeting together with them. Action Rex ang palayag ni Dunasco angot sining nga kaso. Gina-check man naton subong adlaw Action Rex kung sana ang COVID-19 cases sa mga kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod ko nagsaka na sa 38 ang nag-positibo on active na kaso subong sa Negros Occidental. So matotal ang kaso naging subong sa bugos nga asa nag-upisa si COVID-19 102 na ka mga Police Action Rex. Pero ang 38 nga ini, 4 sa ila ang ara sa hospital pero healing naman sila, okay naman sila. Ang iban ara sa isolation center kag ang iban nagaka-recover man Action Rex. Din follow up naman yung kaso, alang-alang pa posibleng Moises Padilla PNP siring pagluthang sa kay Joel Bertucio taga Barangay 1 Moises Padilla Negros Occidental
Ang ginatudlo diri nga mga suspect amo ni si Mario Idang, 61 anyos, kag si Mark Ryan Idang, mga construction worker ini, residente man sa nasambit nga lugar Aksyon Rex. I-check taning dugang karon nga detalye, although nga may mga initials kita diri, pero pagkamaoyhon naton nga makakuha pa gid sa dugang nga information gikan sa ila sini nga Chief of Police. Balita sa Dokpo, Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang balita ni Aksyon Brian Morden. Mulog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa Kadtuantang balita ni Aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa police operations ang BCPO sa bulan sang Abril mas nagdamo sining tuig. 2.9 million pesos nga balor sang droga na confiscate ni sa bulan gid lamang sang Abril. No? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Sa detalye sining balita, Aksyon Eden. Action Rex, mas nagdamo kag ginpasan yung pang police operation sa Bacolod City Police Office sa bulan sang Abril sini nga tuig ikumparar nagligad nga tuig. Sunod kay Lieutenant Colonel Lester Ligada, Chief of Operations ng BCPO, bangod sa pagpasanyog sang kampanya kontra illegal nga droga, naglambot sa 432 gramos sukon 2.9 milyones pesos ang nakompeskar ng illegal nga droga sa bulan lamang sang Abril. Dugang pa, nakapatigayan sila sa 56 ka police operations kag nakaresto sang 69 ka drug personalities. 62 diring street-level individual, 4 ang newly identified kag 3 naman ang high-value individual. 102 naman ka mga kaso ang napasaka sa korte kag para naman sa ilang wanted person, 54 ka operasyon ang ilang napatigayon, 48 na dakpan, nga other wanted person kag anom naman ang most wanted person. Para naman sa loose firearms, 8 ang nakompeskar, pagi naman sa anti-illegal drug operations, kay iban nga operasyon, gika naman o kung iban pang operasyon sang kapulisan. Samtang sa illegal gambling, 24 ka police operations sa napatigayon, kag 87 ka mga individual ang nagkadadagpan. Palayag ni Riada, manubo ang police operations nagligad nga tuig sa amuman nga binulan, bangon nagtutok sa COVID-19 kag ang iban nga kapulisan ang gingamit para sa contact tracing team kag iban pang operasyon may kangtanan sa COVID-19. Pamatinaton si Lieutenant Colonel Lester Liada. Bali sa amon diri sa operation may ara kami record sang atong accomplishment sa campaign natin sa anti-illegal drugs. Bali as from April 1 to 30 may ara kita na seize nga 432 grams more or less nga illegal drugs, puro ini siya sang shabu with 2,900,000 plus nga worth sa DDB value niya. So for the month of April, we have arrested 56 or we have conducted 56 police operation and arrested 69 drug personalities. Sa 69 yan
Bali tatlo na diri ang aton nga high value individual and 62 sina ang aton nga mga street level individual man. So may apat kita nga newly identified nga wa pa ma-include sa aton nga database, but then subong mo sang gina-update naton. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida Naboso. Una sa Balita Una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Ida Naboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Standbayan ay sa report ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz. Evergreen Herbal Capsule. Yari ng pinaka may kang tanan sa isa ka co-op manager ho dito sa may area sang barangay Kaduan sining sudad sang Bacolod, particularmente dira sa Hacienda Dalayapan lang ining Dalayapan Agrarian Reform Cooperative. Ang manager sini ginlutang patay, no? Ibalawon tabi ang report ni Aksyon Roger Gotib sa sudad sang Cadiz. Sa report sining Balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, unahong kananing report dari sa masyudad sa Cadiz, sa diin, isa ka shooting incident lunta sinig lamang nga aga, natabo ini sa may Hacienda Dalayapan, barangay Kaduhaan, sining syudad, sa diin ang biktima dari, ginkilala kay Manalo Pori, 53 anyos, kag residente sinabitang nga lugar. Suno sa report, ini siya ang manager sa co-op, dira sang Agrarian Reform Cooperative ko nining Darko. Pati ang report nga suno pa sa initial kasi subong hindi pa naton makuha gid ang pahayag sa kapulisan tungod bago lagi sila kabot aksyon rek sini nga udto ang report nga ini ang gintiro sa wala pa karon mahibaloan nga mga suspitsado daw gid ambos ini suno pa sa initial nga informasyon nga aton sining rabaton. So aton ina karon aksyon rek nga kwaon man ang pahayag sa kapulisan kag aton nga ipabatiman ang pila ka mga follow up sa pila ka mga public affairs program sang Aksyon Radio Bacolod. Sa piyak na bahin sa siyudad Sigi Escalante, dakop ang pito talag ka mga persona ini bangod sang illegal nga pabulang. Dakop sa mga katapos sa kapulisan alas 4 tak na sa hapon kahapon sa Dayhosi Kagalkal Ilaseda, 60 anyos sa edad, residente sa Sitio Cardinal Barangay Rizal, Ciudad Sigi Escalante, Quirino Kagalkal, 72 anyos, kag residente man sa abong nga lugar, Bonifacio Javier, 62 anyos, residente sa Puroknara sa Barangay Rizal, Nestor Oloyhan o Ohoylan, Ibiatingo, 64 anyos, kag residente sa Sitio Tugas, Barangay Buenavista, sa abuman nga siyudad, ikalimar ginakop Baltasar Alvia, 67 anyos sa edad, kag inisang residente man sa Puroknara
sa Barangay Rizal sa mga siyudad. Ikaanom si Andrea Lisa Dorimon Ianson, 33 anyos, sigitad babae ini kang purok makiingayon o kung makaangayon, Barangay Balintawak, siyudad sa Escalante. Kapito mo si Benedict Dorimon, at large ini siya, pero ini siya ang iyara man sa listahan nga sa diin identify na patigay sa bulang. Na-recover ang 5 ka mga unit sang single motorcycle, ang 4 ka mga buhi nga mga manok, kag isa kapatay na nga fighting cock, kag subugman 5 ka mga bulang nga gingamit sa sinibilang ebidensya. Ini sila ang nakatalana nga pagkapasakad sa kaso, kag detinado karon sa bahin sang Escalante City PNP. Report gikan sa Norte Cabanza Provincia sa Negros Occidental, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon, Roger Guting na report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga.
Bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pangalagad. Mapag-goodbye na kita. Kita'y kita buwas mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life. Sunod na sa dinig lamang madugay upod na kay Aksyon ang Defensor. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa ganginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I laugh with tears in my eyes, like a clown I wear a disguise, can't let you know. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.